pemimpin tak kira peringkat nasional ataupun peringkat wakil rakyat, parlimen, kawasan, yang dia perlu ada adalah mendekati, menjiwai. Itu kena penting. Bagi mana-mana pun kalau pemimpin ni dia tak boleh menjiwai, dia tak boleh buat bersama engagement dengan anak muda belia ni, saya rasakan memang dia kurang. Maksudnya dia tak ada ciri-ciri pemimpin lah. Satu hal itu adalah quality caring. Macam contohnya bila masyarakat pergi minta sumbangan wheelchair ke, sumbangan cermin mata untuk ke, ataupun minta student pergi minta tolong ke apa, memang dia buat. Bukan dekat sini saja, lain tempat pun dia bina macam taman permainan untuk budak-budak yang flat dekat situ, dia datang, dia cat, dia buat yang tempat barulah, kediaman yang baru dia buat untuk masyarakat. Datuk Jo ni saya kenal dia daripada dia jadi ketua pemuda UMNO. Jadi lamalah saya kenal dia. Memang saya kenal dia memang seorang yang paling istimewa lah. Orang kata berjiwa rakyat, menolong banyak ibu-ibu tunggal, anak-anak sekolah, anak yatim dan bencana yang berlaku dia akan bersama dengan rakyat. One of the most important thing in a wakil rakyat that I'm looking for is somebody who fight towards maybe sustainable living, because our world is becoming more and more expensive. So it's good to have somebody who thinks not just about what's happening right now, but also what's happening in the future. Kita punya bond ni macam dah berpecah belah. So with a leader who can bring people to come together and fight for the same thing would be good lah.